Ondeh, di ma lah bini ko ah? Samba tak ado, nasi tak ado. Kuali lah kariang lah. Ai, Uda Ipin, alah pulang Uda awak ruponyo dari sawah. Ma. Eh, manyuruak manga di bawah dapua tu ah? Manyuruak baa dek Uda ko? Ma nasi, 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 nasi? Tunggu lu sabanta lu, sayang. Ko adiak sedang masak untuak Uda. Tanang se lah, Uda. Gulai jariang jan lupo, gulai patai lah, taruang. Oi, itu kasukaan Uda jo adiak pun model itu lo, Da. Nah, dah. Nah, tunggu sabanta tadi, Da. Yes. Ah, kua, makan Uda kua. Sabanyak kua, ado jariang, ado patai, ado ikan asin, ah, lengkap sado ko nasi sacambuang kua. Ah, makanlah Uda. Ah, jadi. Ondeh. Ado nasi lai, Diak, dapua tambua, tambua. Woi, nasi banyak, makan su lah yang ado tu. Yo, alun pueh-pueh lai kua. Alun nyo kanyang-kanyang paruik lai kua. Alun pueh juo lah lai, sasambuang gadang alun jo pueh lai. Yo, itu makonyo jan dibuek jo goreng patai jo goreng jariang ko. Kalau sacambuang gadang makan jadi. Oi, caliak lah tu, paruik Uda tu lah gadang. Alah tu mah, Da. Agak manjarak saketek ko ah. Anguak lah bawang patai. Uda ka pai baliak ka sawah liak ah. Kalau ndak ado ka patambuahan lai, ndak ado tambuah lai. Alah, lah abih. Ndak ado tambuah-tambuah lai doh. Lah, Uda ka manyikek ka sawah tu lah. Lah. Lah, pailah. Bawang patai, bawang patai ceknyo. Awak nyo jo awak tu mah. Awak nan cacek-cacek eh. Ndak tantu bantuak paruik lah gadang, bantuak garundang. Sambuang gadang lah. Pasan Gojek se dek, Uda ka sawah ah. Yo, nyo nak capek lo sawah ko siap eh. Apo cek Uda ko? Pasan Gojek cek ah. Gojek? Yo. Ah, tanang lah. Gojek ka Gojek lu, goi. Lah, bye. Bye. Gojek ka Gojek lu ceknyo. Lai tantu ko lah apo Gojek dinyo ko lah. Awak se ndak tantu Gojek nyo, tantu lu Gojek ceknyo. Aculah wak tanyo beko. Ah, tapi basuruah pasan Gojek, tu kama Uda lai. Deh, den dapek laki sabanai ko paniang den deh ko. Ah.